Di sebuah hutan yang rindang dan penuh bunga, hiduplah kura-kura kecil bernama Kiki. Kiki terkenal sebagai kura-kura yang bijak, tapi kadang ia merasa kesepian karena teman-temannya lebih suka bermain cepat dan ceria. Suatu hari, Kiki sedang duduk di tepi sungai, menatap air yang berkilau di bawah sinar matahari. "Ah, andai aku punya teman yang benar-benar bisa dipercaya," gumam Kiki sambil menghela napas panjang. Tiba-tiba, terdengar suara riang dari atas pohon. "Halo Kiki, apa kabar hari ini?" Kiki menengok dan melihat burung bangau yang anggun bernama Bimo, menatapnya dengan mata bersinar ramah. Kiki tersenyum, merasa ada sesuatu yang berbeda dari bangau ini. "Halo Bimo, aku baik-baik saja," jawab Kiki sedikit ragu. Tapi ada sesuatu di suara Bimo yang membuat hati Kiki merasa hangat. Inilah awal pertemuan yang akan mengubah hidup Kiki. Karena Bimo menawarkan persahabatan yang tulus, sesuatu yang jarang ia temui. Bimo turun dari pohon, menepuk-nepuk tanah dengan paruhnya dan berkata, "Mau aku temani kamu berjalan-jalan di tepi sungai hari ini?" Kiki mengangguk perlahan. Ia merasa ada harapan baru. Meski hati kecilnya masih was-was, karena biasanya teman-temannya cepat bosan dengannya. Namun, ada sesuatu pada Bimo yang membuat Kiki percaya. Mungkin ini adalah teman sejati yang selama ini ia cari. Hari itu, Kiki dan Bimo mulai berjalan menyusuri tepi sungai. Mereka berbicara tentang hal-hal kecil. Daun-daun yang jatuh, ikan yang berenang riang, dan suara burung lain di hutan. Bimo bertanya, "Kiki, kenapa kamu suka duduk sendiri di sini?" Kiki menghela napas. "Kadang teman-temanku suka bercanda atau bermain terlalu cepat. Aku tidak bisa ikut mereka, jadi aku duduk sendiri." Bimo tersenyum. "Tenang Kiki, aku tidak akan membuatmu terburu-buru. Kita bisa berjalan santai saja." Kiki merasa lega. Selama ini, ia jarang menemukan teman yang mau menerima dirinya apa adanya. Mereka tertawa kecil ketika Kiki tersandung batu kecil di jalan, dan Bimo menolongnya. Saat itu Kiki merasa hangat di hati, dan hatinya mulai terbuka. Mereka mulai berbicara tentang mimpi masing-masing. Kiki ingin bisa menjelajahi hutan lebih jauh tanpa takut tersesat, dan Bimo ingin belajar bersabar dengan teman yang berbeda kecepatannya. Persahabatan mereka tumbuh dari percakapan sederhana, tetapi tulus. Beberapa hari kemudian, hujan deras turun. Sungai mulai naik, dan beberapa jalan menjadi licin dan berbahaya. Kiki merasa takut karena ia lambat dan mudah tergelincir. Bimo melihat kekhawatiran Kiki. "Jangan takut Kiki, aku akan tetap di sisimu," kata Bimo. Mereka melintasi jalan licin bersama-sama. Dengan Bimo terbang sedikit di atas Kiki untuk menunjukkan arah aman. Kiki merasa percaya diri karena Bimo tidak meninggalkannya. "Terima kasih Bimo. Aku tidak tahu apa yang akan kulakukan tanpa kamu," kata Kiki dengan mata berbinar. Bimo tersenyum dan menepuk punggung Kiki dengan paruhnya. Teman sejati selalu saling menolong. Itu yang membuat kita kuat bersama. Saat hujan berhenti, mereka duduk di bawah pohon besar. Melihat pelangi muncul, Kiki belajar bahwa persahabatan bukan hanya tentang bermain bersama, tetapi juga saling mendukung di saat sulit. Suatu hari, mereka menemukan buah apel yang sangat besar dan matang di tepi sungai. Kiki ingin memakannya, tapi Bimo berhenti. "Kiki, ada hal yang harus kita lakukan. Kita harus menanyakan dulu, siapa pemilik buah ini?" kata Bimo. Kiki ragu. Ia bisa saja mengambilnya sendiri. Namun, melihat ketulusan Bimo, ia pun mengangguk. Mereka bertanya kepada hewan-hewan di sekitar. Dan ternyata, buah itu milik rusa tua yang sedang pergi mencari daun segar. Kiki merasa lega ketika rusa itu berkata, "Terima kasih sudah mengembalikannya. Kalian berdua sangat jujur." Bimo tersenyum. "Melakukan hal yang benar itu penting, Kiki. Teman sejati tidak menipu." Kiki belajar bahwa kejujuran adalah salah satu fondasi persahabatan yang kuat. Dan ia merasa bangga karena bisa mengikuti teladan Bimo. Hari-hari berlalu, dan Kiki serta Bimo mulai melakukan berbagai kegiatan bersama. Mereka bermain kejar-kejaran di tepi sungai,
belajar menyanyi bersama, bahkan saling menolong saat salah satu merasa lelah. Bimo, aku senang bisa punya teman seperti kamu, kata Kiki. Bimo tersenyum hangat. Aku juga, Kiki. Kita berbeda, tapi itulah yang membuat persahabatan kita istimewa. Kiki merasa lebih percaya diri dan bahagia. Ia tidak lagi merasa sendiri, karena Bimo menerima Kiki apa adanya. Mereka belajar bahwa teman sejati tidak menilai perbedaan, tetapi justru merayakannya. Kiki juga mulai menolong teman-temannya yang lain, mencontoh kebaikan Bimo. Dan perlahan-lahan, ia menjadi kura-kura yang disukai semua hewan di hutan. Suatu hari, Bimo mengajak Kiki terbang ke tepi hutan yang jauh. Kiki merasa takut karena ia tidak bisa terbang. Bimo, aku tidak bisa ikut terbang. Aku hanya kura-kura, kata Kiki. Bimo tersenyum sabar. Tidak apa-apa, Kiki. Aku akan menunggu di bawah, dan kita bisa bertemu di jalan setapak nanti. Kiki belajar bahwa teman sejati tidak memaksa dan selalu menyesuaikan diri dengan kemampuan teman mereka. Meskipun berbeda kemampuan, persahabatan mereka tetap berjalan lancar. Kiki merasa aman karena ia tahu Bimo tidak akan meninggalkannya. Dan itu membuatnya berani mencoba hal-hal baru. Suatu sore, Kiki dan Bimo duduk di tepi danau, melihat matahari terbenam. Kiki, aku senang kita bertemu, kata Bimo. Kiki tersenyum. Aku juga, Bimo. Aku tidak pernah menyangka punya teman seperti kamu. Mereka tertawa kecil, saling menceritakan kenangan lucu selama beberapa minggu terakhir. Saat itu, Kiki merasa hangat di hatinya. Ia belajar bahwa persahabatan bukan hanya tentang kesenangan, tapi juga tentang saling mendukung, menghargai perbedaan, dan selalu jujur satu sama lain. Hutan pun terasa lebih indah karena mereka berbagi momen bersama. Keesokan harinya, Kiki menolong anak-anak hewan yang tersesat di hutan, mencontoh kesabaran dan kebaikan Bimo. Lihat, Bimo, aku menolong mereka, seru Kiki bangga. Bimo tersenyum lebar. Bagus, Kiki. Kamu sudah belajar banyak. Teman sejati selalu menolong dan tidak menipu. Kiki merasa bahagia. Ia menyadari bahwa persahabatan sejati bukan hanya tentang menerima kebaikan, tapi juga menumbuhkan kebaikan dalam diri sendiri. Hatinya dipenuhi rasa syukur karena punya teman yang setia dan tulus. Hari-hari berlalu, Kiki dan Bimo tetap bersama, menjelajahi hutan dan menolong hewan lain. Mereka menjadi contoh bagi semua hewan bahwa persahabatan yang tulus membuat hidup lebih indah dan aman. Kiki merasa bangga karena bisa menjadi teman yang baik. Dan Bimo pun bahagia melihat perubahan sahabatnya. Mereka tertawa, bermain, dan menikmati setiap momen. Mengetahui bahwa persahabatan sejati selalu penuh kejujuran dan kesetiaan. Suatu sore, saat matahari mulai tenggelam, Kiki menatap Bimo. Bimo, aku senang punya teman sejati sepertimu. Aku janji akan selalu jujur dan menolong teman-temanku. Bimo menunduk dan tersenyum hangat. Aku pun janji akan selalu ada untukmu, Kiki. Teman sejati tak menipu. Kiki merasa bahagia. Hatinya penuh dengan rasa aman dan hangat. Dari hari itu, Kiki tahu bahwa memiliki teman yang tulus adalah harta yang paling berharga. Dan setiap kali melihat matahari terbenam, Kiki dan Bimo selalu mengingat janji persahabatan mereka. Sebuah ikatan yang tidak bisa dipecahkan oleh apapun.